Qeqertarsuup Tunuani politiit angallataannut ilaalluta sapaatip akunnera kingulleq Saqqamut ingerlaarpugut. Tamannalu ukiup taamaalinerani Sisak-2-mi inuttanut nalinginnaanngilluinnarpoq. Alutornarpoq aamma, taanna eqqartorneqartuarpoq ilaanni akissatsikkiartorneranut attuumagunarpoq taamatut avannarpartigigatta taama ukioqartigigatta. Sisak-2-mi una Saqqami Qeqertamilu innuttaasunik ataatsimiititsisoqarnissaanut angallassisussatut suliakkerneqarsimasoq. Tassa Maniitsuminngaanniit maanngaarta soorunami ukiugami Sisimiut tungaanut avannaq assoratsigu taanna sermiiaasarsimavoq. Taavalu Kujataata tungaanut qavani Nassuttuup avatangiiaani tipisarami sikusiungaatsiarpugut. Sisak-2 Maniitsumi angerlarsimaffeqartoq suliakkerneqarnissaminut sillimajuartartuuvoq. Nuannernerpaasarpoq soorlu ujaasinikuulluni, ujakkat ajunngitsut nassaaralugit. Taavalu oqqussinnaallugit. Soorunami ilaqarput ajoraluartumik. Imaat. Tassami annaassinnaanngisatsinnik ilaqartarput. Politiit kisitsisaataat nutaajunerpaat malillugit 2017-imi imaani ujaasinerit 52-it ingerlanneqarput. Umiartornerup ilua eqqarsaatigalugu pissanganartuaannartarpoq soorlumi anorersuartillugu, annaassiniarnerit taakku ingerlanneqaraangata pissanganartarpoq. Kisianni nuanniitsutut nalilerusunngilakka kisianni taamatut ikiuussinnaagaangatta nuannersorujussuarmik piginneqartarpoq. Sumiissusersiutit, GPS-it VHF radiullu angalasunit atugaaneruleriartorneri Svend Kreutzmannip aamma maluginiarsimavaa. Qujanartumik ukiut kingulliit annikilliartorusaarpoq ujaasernera eqqarsaatigalugu uku GPS radiullu imminnut iluaqutsiullugit annertoorujussuarmik aamma angalasut imminnut ikioqatigiilernikuupput. Sisak-2-llu Saqqamut Qeqertamullu angallassinini naammassiguniuk Qeqertarsuup Tunuanit sukkanerpaamik kujammut uteriarnissani pilersaarutigaa. Oqartarnerata ukuulukertinnata qavani. Immaqa soorunami sikuissutsippallaraangat artortaartigu sioqqullugu kujammut uterniarpassi.